Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi mơyang Yôhan. Hrơi Khua Adai tal klâo bơyan Paskha, Yêsu Khua hơdip glaĭ. Črăn 21. Laih anŭn Yêsu Khua pơƀuh ha wơ̆t dơ̆ng kơ ƀing juăt tui ƀơi hang ia rơsĭ Tiberiad. Ñu pơƀuh laih tui anai: Dŏ hrŏm tŏm Simôn Pơtâo, hmâo Tôma, laih Didimô, Natanael mơ̆ng Kana čar Galilê, ƀing ană Zêbêđê, hăng dua čô juăt tui pơkŏn dơ̆ng. Simôn Pơtâo laĭ kơ gơñu: Kâo nao mă akan. Gơñu laĭ kơ ñu: Gơmơi nao tŏm ih. Gơñu tơbiă hăng đĭ ha boh song. Samơ̆ mlam anŭn gơñu ƀu hmâo mă hơgơt hơgơt ôh. Truh mơguah, Yêsu Khua dĭng dŏ ƀơi hang ia rơsĭ, samơ̆ ƀing juăt tui ƀu thâo ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing ană, hmâo añăm ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu laĭ glaĭ kơ Ñu: Ơ ơh. Hơnŭn Ñu mơ̆ laĭ kơ gơñu: Plĕ hơñual gah hnuă song, gih amra ƀuh. Gơñu plĕ trŭn, samơ̆ ƀu anăm hơdui đĭ tah, yua kơ akan lu tơkĕt tơkeng. Pô juăt tui Yêsu Khua khăp laĭ kơ Pêtrô: Khua anŭn. Simôn Pơtâo phrâo hmư̆ Khua anŭn, jĕk mơtam buh ao, yua kơ ñu dŏ drơi soh, hăng kơdâo trŭn amăng ia. Ƀing juăt tui pơkŏn glaĭ hăng song, yua kơ gơñu ƀu ataih ôh mơ̆ng lŏn, ƀiă hmâo 200 haih đôč. Hăng gơñu hua ba kơ hơñual akan. Lơ̆m truh pơ lŏn, gơñu ƀuh hmâo laih angar apui tŏm akan gah ngŏ hăng ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Pô ba rai bĕ akan gih phrâo mă laih anai. Simôn Pơtâo đĭ song hăng hua hơñual truh pơ lŏn, bă kơ akan prŏng, 253 drơi. Tui kơ hmâo akan dŭm anŭn, samơ̆ hơñual ƀu tơĭ ôh. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Rai pơ anai ƀơ̆ng bĕ. Ƀu hmâo hlơi amăng ƀing pô juăt tui khĭn tơña Yêsu: Hlơi ih? Yua kơ thâo laih Khua anŭn. Yêsu Khua rai mă ƀañ tơpŭng hăng pơpha brơi kơ gơñu, hăng akan tui anŭn mơ̆n. Anŭn tal klâo Yêsu Khua pơƀuh Ñu pô kơ ƀing juăt tui laih tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal klâo bơyan Paskha Yêsu Khua hơdip glaĭ. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, yua kơ Yêsu Khua hơdip glaĭ, Ñu dŏ hăng ta nanao. Tui kơ ta ƀu ƀuh, samơ̆ Ñu dŏ hăng ta, lơ̆m ta mă bruă, lơ̆m ta hơdip. Biă mă lơ̆m ta pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ană djŏp čar kơwar. Yêsu Khua pơƀuh Ñu pô, anai anŭn pơ hang ia rơsĭ Tiberiad, čar Galilê. Galilê jing čar Israel mơ̆n. Biă dah Galilê arăng pơanăn mơ̆n čar, kah hăng kual djŏp, ană djŏp čar kơwar. Či lĕ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing Israel ôh, biă dah jing nô lu ană čar pơkŏn dŏ ƀơi Galilê mơ̆n. Yua anŭn arăng lĕ čar Galilê jing kual ană djŏp čar kơwar. Tơlơi djŏp čar kơwar anai anŭn pơƀuh dơ̆ng amăng dŭm akan ƀing pô juăt tui dưi mă bruă hrŏm hăng yua kơ mơ̆ng Yêsu Khua lĕ plĕ hơñual gah hnuă sŏng. 553 drơi. Anŭn yơh pơƀuh ană djŏp čar kơwar. Kơyua dah lơ̆m rơnŭk anŭn arăng mĭn ƀơi lŏn tơnah hmâo 500013 drơi. Či lĕ djŏp djuai akan ƀơi lŏn tơnah anai hmâo dŭm anŭn đôč yơh. Anŭn yơh jing Yêsu Khua dŏ hăng ta. Mơta nao pơpă, pơ ia, pơ čư̆, pơ dlai, pơ sang ta, Yêsu Khua dŏ hăng ta nanao. Hăng Ñu gum djru brơi kơ ƀing ta amăng djŏp bruă. Yua mơ̆ng Ñu đôč yơh ta dưi mă bruă, hăng bruă ta dưi hmâo yua. Kar hăng Ñu laĭ laih: Gih dŏ amăng Kâo, Kâo amăng gih. Anŭn ih amra bluh anga, bluh bơnga dua đĭ boh lu. Hăng boh troh gih dŏ nanao. Anŭn yơh hrŏm hăng Yêsu Khua kah ta, tơlơi hơdip ta, bruă kơnuă ta hmâo yua kơ ta hăng djŏp mơnuih pơkŏn. Tơlơi Yêsu Khua hơdip glaĭ, anŭn yơh sa mơta tơlơi yôm biă mă kơ mơnuih ta. Yêsu Khua hơdip glaĭ, Ñu brơi kơ ƀing ta hơdip glaĭ hrŏm tơm Ñu mơ̆n. Hơdip glaĭ, či lĕ hơdip mơ̆ng Jua Adai. Tơlơi hơdip phrâo anŭn. Tơlơi hơdip pơ lŏn tơnah ƀu thâo ôh. Biă dah ƀing pô tui Yêsu Khua kah hmâo. Ta hơdip ƀu djơ̆ mơ̆ng jua lŏn, jua mơnuih đôč ôh. Biă dah Yêsu Khua, Ama Adai brơi kơ ta hơdip mơ̆ng Jua Adai dơ̆ng. Tui Jua Adai, ƀu djơ̆ tui jua lŏn ôh. Hăng Yêsu Khua brơi laih kơ ta Jua Adai, lơ̆m ta tŭ pơñŭ, lơ̆m ta tŭ Jua Adai pơsĭt pơkơjăp, lơ̆m ta čơkă tŭ drơi drah mơyang Yêsu Khua. Hmâo nanao Jua Adai dŏ tŏm ta. Anŭn rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hơdơr, hăng brơi Jua Adai mă bruă amăng ta. Brơi Jua Adai mă bruă hrŏm tŏm ta nanao amăng tơlơi hơdip. Hăng kiăng kơ lơ̆m ta lui lŏn tơnah anai, ta hơdip mơ̆ng Jua ƀơi dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta lơ̆m ta hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi anai. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ laih. Yang ni pô pơpŭ pran jua.